Etigarete amatuko atato erio chikura chichigwakwa chie chi by election gose obochori oboke ase chiwodi ao ao anene ime ye county ya Nyamira. Nigo abarwanereria gose abatiotereria b'ekiama kia UPA abwo bakomoa okoboko Chris Osiemo besokirie buna enchera eyemo y'okomoakera ekoko na koboria abanainchi b'ensemo eywe komochora buna enchera eyemo y'okoorokia amasikani gochia ase omosike Doctor Fred Okengo Matiang'i. Ababunge korwa ase orogongo rwa Gusii bakorwagwa nomobunge o Kitutu Masaba omosike Clive Gesairo, omobunge o Kitutu Chache South Omweshimiwa Anthony Kibagendi amo nabarai bande nigo baikerana buna enchera eyemo y'okomoakera ekoko Chris ase bono baboririe Abakenya kotwara omorembe ane nechingaki echi iga bagenderete kwerigania ase obochori oboke bori bosio buna tokomanyigwa nomoriki oito Fatgard Gisemba. Ewodi ya Nyamaiya nigo ebituo 19 birache gotumeka ase ogoakera chikura rituko ria tichikane eiki eye, abwo ase abanto goetania chilifu 51 barache konyora ribaga riogochia komochora omo MCA obo. Harambee! Harambee! Barenge. Wananchi leo sisi tudumishe amani. Tarehe 27 tuamke asubuhi na mapema tumpigie Chris Osiemo. Nigo rituko ria rero chikampeini chianyarire goika omoerio, bene na abarwanereri ao ao bagendereire gokora siasa chiabo. Omorwanereri bw'ekiama kia UPA ase erieta Chris Osiemo nigo agenderera na siasa yaye na kogenderera gweyakera ekoko bosio bwe chikura echio rituko ria Aramisi. Gose more abanto baito ba Nyamaiya, gose mweete Elija, kende egento kende gia kabere. Bono noo tore noyominto Matiang'i. Nkobwatisi more Matiang'i? Nkobwatisi more Matiang'i kabisa? Bono kere motete kobwatisi Matiang'i chitariki 27, mobwenerete gwakera Osiemo. Mwakera more Osiemo? Gokwana korwa Nyamaiya nigo omobunge o Kitutu Chache South, Omosike Anthony Kibagendi, amo noria obomachoge borabu, Omosike Obadia Barongo, baira chingaki echio na komoakera ekoko Osiemo na gotebia abanto ba Nyamaiya buna. Intwe titori koriera nchoke ki? Morero. Na gesaku giaito nkekonyara kogoru ki? Chibesa. Abanto baminto mbuya more? Onye bomachoge borabu yanchire ng'a Kristo osiemo abe omo-MCA iga, inwe mwange. Yaya, mogoakera omonto oria onde obegete e-t-shirt ya yellow igo moakeire William Ruto. Esegi eye iga ere between Fred Okengo Matiang'i na William Ruto. Ntoigwanaine? Moinari nohoteli. Mwagenda mwaragera oo, lakini ekero kwarageire nogotigara, gote lasima oirane nka. Moche gaki mobwate si omwana ominto okorokwa Chris, Chris. Chingaki echio echio nigo omobunge o Kitutu Masaba, omosike Clive Ombane Gisairo, abamochia abarai b'ebiama binde ase chikampeini echi iga chi'obochori oboke na goteba buna nigo yaikire engaki omogusii tobwenerete koorokia obomo bwaito. Ekiama keria naki giatochorete, lakini kegachaka omotayayu, nakio inche naki mbagendi na abarongo tore igaa. Toigwananire? Ntori kogosu, mobase gotama, tobwaterane, tobeke chikura ase Chris Osiemo, nere candidate o Fred Okengo Nyamaiya ne bedroom ya ng'o? E bedroom ya Fred. Tobwaterane nao tore igaa tarehe ishirini na saba torende chikura torore ng'o ogochikuna. Ginkoripotera Getembe korwa iga Nyamaiya, eye egotoka ime y'ebunge ya West Mugirango ekaunti ya Nyamira. Inche Fatigad Gisemba.